Un tro, blynyddoedd maith yn ôl, roedd na fachgen tlawd o'r enw Llyn. Un tro, blynyddoedd maith yn ôl, roedd na fachgen, prima donna tlawd o'r enw Llyn. Yn Sir Gar, mewn bwthyn bach moel gyda'i fam weddw yng nghesail y mynydd du ger llyn y fan fach. Bob bore, rhoddai ei fam farn o fara yn ginio ei Llyn, cyn iddo fynd allan i'r meysydd i fugeilio'r anifeiliaid. Gyda'r bara yn ei boced tua llyn y fan fach. Dyma'r ferhardda welodd eriod yn codi allan o'r dŵr. Roedd hi'n ria stynger. Roedd Llyn yn ysu am roi rhywbeth iddi. Fel anreg, ac fe gynigiodd yr unig beth oedd ganddo, ei ddarn o fara sych. Ti yw'r unig un ag eraill. Fe gwmpes i fe llain ag amrad. Cymer ddarn o fara nesaf.
Suddodd y ferch o dan ddyfroedd y llyn, ac fe aeth Gwyn adre a'i galon fach yn deithio. Roedd Gwyn wedi syrthio mewn cariad. Tranoeth fe grefodd ar ei fam i wneud bara mwy meddal iddo. Y tro hwn, gyda darn o fara meddal. Wel, darn o dos mewn gwirionedd yw gynnig i'r ferch o'r llyn. Dim digon da, Gwyn. Nawr dere. 3 chynnig i Gymro. Ac i dorri stori hir yn fer, bore tranoeth aeth Gwyn yn ôl i'r llyn gyda ffordd ffres hyfryd o fara.
Gwyn yn credu fod e'n saff, fe gyffrodd y dyfroedd eto, a dyma hen ŵr barfog a merch arall yn dod i'r wyneb. Rhaid i Gwyn benderfynu pa un o'r ddwy ferch oedd yr un â garau. Gymaint o anifeiliaid fferm i Gwyn a Nel ac y gallai Gwyn gyfri ar yr un anadlu.
Gwyn wrth ben ei ddigon, ac yn barod i fynd â Nel adre i ddangos i'w fam. Tair briodas, roedd yn rhaid I Gwyn rhoi addewid i'r tad. Os y byddai yn taro Nel ei wraig dair gwaith heb reswm, yna y byddai hi'n dychwelyd i'r llyn a'r holl anifeiliaid gyda hi. Hapus braf am fynyddoedd, ac fe anwyd 3 mab iddynt. Un dydd, cawsant wahoddiad I briodas.
Sylweddolodd Nel nad oedd hi'n gwisgo menig fel y dawnswyr eraill. Roedd hi'n gynddeiriog. Wedi danto'n lan, ceisiodd Gwyn ddarbwyllo Nel bod gan ddiddwylo rhy brydferth i'w guddio gyda menig, ac fe roddodd dap bach chwareus ar ei llaw am fod mor ddramatig. Ddiweddarach, roedd Gwyn a Nel yn rieni bedydd a chlysur hapus i'r teulu oll.
wedi sylweddoli bod bywyd y bychan ar fin dod i ben. Ond doedd Gwyn ddim yn gwybod hyn, a roedd gweld Nel yn crio mor ddramatig yn embaras mawr iddo. Beth ar y ddeiar oedd yn bod y tro mai, a dyma fe'n rhoi tap bach gariadus i'w hysgwydd. Oherwydd bu farw'r babi bach yn fuan wedi hynny, ac aeth Gwyn a Nel i'r angladd. Roedd hynny'n anfaddeuol, ond roedd Nel yn hapus oherwydd fod y babi bach bellach allan o boen. Ond wyddai Gwyn o hynny, a theimlau bod rhaid iddo stopio Nel rhag gwneud ffŵl ohoni hi hunan a gynter. Roedd o'r dap ysgafn i'w braidd. Ond roedd Gwyn wedi taro Nel 2 gwaith heb reswm, a dyma hi'n ei atgoffa o'r rybydd ei thad. Ond dyma rybydd pwysig os taith o'i trewi di, heb unrhyw fath o afod dy annwyl Nel i di.
un ohonynt beth. Gwranda di gwyn, boi bach. Gwranda di gwyn, boi bach. Gwranda gwyn, boi bach. Galwodd Nel yr anifeiliaid i gyd i'w ddilyn a diflannodd hi a phob un ohonynt o dan donau du llyn y fan fach am byth. Bob dydd ar ôl hyn, fe eitha Gwyn i lawr at y llyn a galw am ei nelu anwyn. Ond ddaeth hi byth eto i'r wyneb ato.
dysgu iddynt am yr rhinweddau, llysiau a chrefft meddygaeth, ac fe'i dysgodd nhw trwy gallu hudol sut i achau pob dolir dan hael. A nhw oedd yr enwog, meddygon meddfau. Dyna i chi gyfeillio'r Annwyn, hanes hudol Llyn y fan fach. Ewch am dro i'r mynydd du ac eistedd yn dawel ar ran y llyn, a disgwyl. Falle y byddwch chi'n ddigon ffodus i weld Nel neu un o'i theulu yn codi i'r wyneb. Diolch am eich cwmni.